Songhoti Songho Club wngna omo. Naibaigadi guys, ang tabuk se bachaui nai naijago nahani kuyango twi hapthangbaikha pura bongni nogo. Ang yango bo phunukgani naidi, miya twi aswk twswk pungya, tini khe pura pungwi thangbaikha. Bachadrop siko ang kutung song yang saka phaiwi, eko bata song nailaio do, hwnkhe chwng thwi tongmani ta hwnkhe borok sosa phaio, hwnkhe tak se nugo ang. Nahani pura saka ma kabaikha bo tola tongnai rok jotono. Twi lomsukha to mar kheno haiphano yang se mar wngkha borok bahai khe tongkha na. Naigradi pura twi kupulung omo omo omo. Mar wngsukha yang side o. Pura twi kupulung wngjak o jaga o. Nokha se som phaio nahari omo omo tamjani kha saisi maliya. Nahari nokha somoi se phaio kangkha omo no obosta tamo se wngnai uansukha ang. Ang tabuk Abinagar bridge o thangmanai naina bagwi miya bo naiphikha, hwnkhe tini bo mosok thanani sao, bo hinkhe belai belai no twi torkha sao miyani saita, aboni bagwi naina thangna. Naitokdi ang phunukgani norokno. Abo o jagani nana song para malik borok bo thangna naio, hwnkhe budung bo thangnai, mama bo thangna naio. Sati se bo sepui mangkha. Miya oro to kwrwi nahari tini hinkhe yang pura train kupulung. Nahagari yang side o. Miya pura kwrwi oro engtwi si himphai chwng yang drain twi. Tini khe pura ses. Mayo, ma wngkha nahagari yang side o. Ma, uanasuk. Ang khe saichung sati thumjak, khe ang ukolok khe budung bai moi tei nana tongo. Mama phaimani no mama phirogwi thang phaikha. Phaiya ta. Bridge gana sok phaikha nai ni gena. Budung song. Lama bondo khaijak si miya se odek bondo khaijak kha tini tei odek khaijak wngkha na. Nahari ko mayo marung sukho. Pura kirima singjang tongkha. Nahagari, nahagari, omo buphang se nahari light ting tongkha twi. Aswk khe mar wngkha. Hi, amo to nok se lomkha. Kirima singjang sukho. Tamjani wngma kwlaikha. Naigidi yango Hindi school bwskango tamo wngkha. Pura bisingo twi kwbangma. Tamo? Tang khaisa borok. Borok, borok thangsa nok borok tongna. Mayo, mano kha. Mela haising tong sio borok. Bangmani. O jaga o naidi, borokno chajaknai rok rw, ani bwsai manwi nai tonglaio ta borok. Songphati Songho Club wngna omo. Hi ko busu busu twijak jotono chajaknai manwi. Khairokma sincha twi lomwi thangbai kha wngkha ba bong nok rok. Tabuk phirogwi tongkha ta, naibaikha ba nok thangsinai lengsukha himini naimani. Yang side o hwnkha aswk twi pungya ta, yang Boiton Club side o hwnkha mar wngkha. Yang side o aswk twi kwrwi goli goli phano. Bai hwnkhe phailiya, selejago hwnkhe ang khe phaikha ta. Mai mui chaya kho ang. Tabuk nogo thangna hwnkhe se mai cha. 2000 years later. Ma, tas nogo sokpai sukha ang pura leng sukha, aske lengkhani sai lab kwrwi kha. Guri sukha ang tini miya hwnkhe to ang bridge side o simi thaya ang tini khe ang jel khana jol khana pura hin thang phai kha beleng sukha te mai chagra nang tabuk. Ani vlog tini bahai nong nai mane interest kwrwi nong sini te mane aram nangya hai. Ko hano flood wngma rok si nai hwnkhe bamtwi rok simi si wngnai video. Miyani bo vlog selem sincha nangjak bai khana khe tini bamtwi namtwi wngnai. Tam khainai watwi bwla hwnkhe ongkhor janga ja kwrwi to phano kisa misa ongkhorkha tini. Hwnkhe mai chagana naitongdi ani video no paithak jora tei ani channel o kwtal wng tongo please subscribe khaidi, like share khaidi, baksa hwnkhe naisingwi tongo, naisingwi tangwi thangmo kisa ano support khaidi ta, subscribe khaidi he ta. Hwnkhe mai chagana. Mai chagana ang mai khuisukha pura. Jinga chakati khaijak. Tei moso kwthwi mosdeng mo hwnkhe ani favorite. Ang moso kwthwi mosdeng mankha thokjago. Hwnkhe mo hwnkhe to baini favorite bosong kata. Ang khe bono mosdeng simi khaidi samana bo khe aswk mosdeng chai maya hinwi. Boro jinga chakati khaikha ta. Tei mai chagra nang tabuk mai khuisukha. Iko tabuk khe ang moidani awang seri chana bagwi moida sapigwi tongo. Sapik bai khe o jaga ang kunsri maliya. Som, chini, aswk no rijak tei twi rok rijak ta. Twi risi sabi khe bo twi ba tongnai ni hera khe watwi jora ba. Tamjani chana muchungma hai wngo hwnkhe ba o waisani moida bara tongkha, omono awang seri se hinwi hinwi sapigwi tongo ta. Iko tabuk khe serbai kha, kisa singkha ba chikon chikon khe seri paikha ta. Haiphano thokmala mane kha se ang kaisa chaimani. Naidi, watwi jora ba. Aram nango ta chana namtwi rokno. Ani video nai tongnai rok khe chana se mujak tongbai khena hai khe. Tabuk khe ko horni bagwi moi boksai rwkha ang. Diporo video khaimaliya. Tabuk horni bagwi omo alu tei toktwi twi ni tongmani bajar khai rw sinai ta. Iko tabuk khe alu rw hela bai khe ang o jaga o som tei swtwi nakha. Yang wngkha ang kari boksai rwdorok thokliya kho. Teisa karwi tongkha hwnkhe thokli rw sinai ta. Finally, ko ani alu bai toktwi bajar mungkha. Ang toktwi rwphuru video khaina se pogwi thangsio. Bokhorok bo sai tongkha bwla, amoni bagwi hinkhe phungni mui bo tongkho. Jinga chakatwi tei mosoleng hinkhe toktwi baja bo mungkha ba. Tabuk mai chawi thuisinai. Tini ni video aswk jora nang sinai. Bahai wngjakha sabai gari tini ni video. Hor kaham jotono no. Next vlog o malai phirani norok bai.